Dwi ddim fod i redag ffwrdd. Dwi'n chwarae rhan Dan. Mae Dan yn gymeriad rhydd, chwarhaus, mae'n un gyda'r natur, a dwi ddim yn ddefnyddio unrhyw iaith llafar, dwi'n yn siarad yn ystod y sioe, ond chi'n gallu weld bod hi yn gyffyrddus yn y byd yma ni wedi creu. Mae'r sioe yn un sy'n hwyrol iawn, mae'n ddigon i weld, i deimlo, i aroglu, a ni fel cymeriadau yn gweld teimlo aroglu blasu yn ystod y sioe. Felly mae ddigon o stwff yn digwydd. Fi'n rili gobeithio wnawn nhw adael y lle gyda gwedd mawr, mae'n ddigonedd o heinau yn y sioe yma, neiff apelio. Dicw stopia Mae Twrw tu allan mae'n bwrw, ond da ni'n saff tu fewn.